Hi guys. Ato niya ang day in our life as a SOF student. Tapos mga Okay, so hi guys. So for today, mang-interview to classmate. Ta. Off din niyo kung naman abi din day Marian. Ay na lang sila. Hi guys. Interview ta ka mo. Okay. Dali di. Hi, vlog. Diri na lang to sa guwak. Nagkakaloya. Introduce yourself to the world. Hi, world. Okay. I'm just a pure Kina of grade 10 grades. Yes. She is my classmate. Okay, so for today's question, ano imo pinakamamiss sa grade 10 except siya? Naman, why siya? Ano imo pinakamamiss sa grade 10 SOF? Kabaho. Joke lang. Our friendship. Our friendship. Pwede man. Pwede man. Ay, syempre, kita mo ka, friends. Ano imo mamiss sa grade 10? Ang stress. The pressure. Yes. Ano pagid? Ano pagid? Gab! Okay. Ay, nagutom sa si Eli na lang gani. Okay, introduce yourself to the class. Rate. Okay, ma-rate ako no guys, rate. Ay, ma'am. Sino na? Good morning, ma'am. Okay, how will you rate that picture? Okay, everyone, rate this picture. Comment down below what you rate this. Yes. Ano mo suggest niya, mga questions sa mga classmate kaya naubusan ako sa question. Ano yung maging pamahaw? Namahaw ka mo na. Sige, sige. Thank you. Okay, hey guys. So we're gonna So we're gonna interview. Okay, mangita na to sang. Ay, hindi, nakapita na ako. So we're gonna interview our second person, bugok. We're gonna interview our second classmate for today. Okay, ma-transition ta. 1, 2, 2, 3, go. Wait, mayad na akong guys. Straight ng ano. Hire me. Okay, so my question for you is there is a grade 10 Gates. Sino mo pinakamamiss nga teacher? Give me 10 reasons. Ay, hindi. Give me 5 reasons naman mamiss mo. Or ano na diri sa bilong SOF, sino mo pinakamamiss nga teacher? Si Ma'am Agnes. Nga man, si Ma'am Agnes. Give me 5 reasons. Kay siya ang pinaka-caring. Biskan strict sa about sa... Okay guys, take 2. Ano to? Si Ma'am Agnes ako mamiss nga teacher kay caring sa nang mabalaan mo gid bala nga biskan stop taning. One is siya ang amon teacher nga first na advisor namon sang nag-start ang school year nga face to face. So siya gid amon na do siya gid amon love bala nga teacher. I mean love man amon tanan pero si Ma'am Agnes gid akon favorite. And then nang
strict sa kisa, pero okay lang kay doon na discipline man ta niya. Ano pila na to? 3. Number 4. Pidugay, May mo to lang palangga kasi Ma'am Agnes. Yes. Okay, guys. So, in short, for short, Palangga kasi Ma'am Agnes. yes. Say bye. Say bye. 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 Okay. Let's go to the next person. Actually, may aran ako target in mind. Dali, di be. Be, dali, di be. Introduce yourself to the class, please. So, hello guys. I'm Vincent Lubertolo. Dini mo nga. Ano, vibe. Give me. Yes. Ay, akong saka. Okay, so my question for you. Are you ready? Double it and give it to the next person. Emmy. So my question for you is, ano imo pinaka-favorite nga memory diri sa SOF? Do. Ano, SF Payday. Sang last year. Ang SOF week. Kay, Nga man. kay at least nakabanta with our seniors and juniors kag nakabasyahan na. Gibasahan ko si Ralph sang ano. Nakabasyahan. Oo. Mas namihan ko, hala, may praise ka na, ha? So, ako no favorite memory, guys, is SOF Playday. So, say bye to the vlog. Thank you for answering my question. So, ato galing mabaho ko. Ano na tawag, mag-SOF Playday, liwat. Basyahan tas ang isa ka balde, si Ralph. Okay, guys, I'm back. Okay, introduce yourself to the class. Hi, I'm Dale. That's all. Oo. Thank you. Bye, guys. Charot. Okay. So, my question for you is, ano yung mo pinaka-love nga subject? Anong pinaka-nagtatak si mo heart nga subject? Naman nagtatak inasi mo nga subject? Research. Kay first impression ko kay sir, very muna kami. Tanan actually. Oo. First meet, first day, nagmaoy kami. Pero okay lang. Kay mabuot man si Sir Gali. Oh, lang gig kami sa tuya, guys. Ay, kay imagine. Hindi, pero guys, kaladlukan gan man yung si sir. Pero, hindi man Oo. Kami a favorite group. Oo, as in. Ang group 5, that's sir, ang group 5. He saw potential in us. Okay. Okay. Say pa? bye. Say Bye. to the vlog. Bye. So, ang nagtataksi ako ng subject is research. So, hi guys. Ka-clean kami. May interview ka? Oh my gosh, ako Gidia. Di ba final exam ta? I-rate ang mga subject nga ginkuan ta exam yan dapat to. Tanan, math. Oh, math una. 1 nga man 1. Ako kaintindi. Okay, next AP. Ako ang pinakauling natapos, so 0. Obo. ASP. ESP, 5. Ano mo message sa section ta? Goodbye everyone. Tani data magkita na yun. Cha!
Sakit. Okay, next. Ang mga exam na rin ko Okay. Math una, math. Ma. 5. Sige. 5. 5. Tapos, AP. Okay lang. Mga 6. Okay, ESP. 6. Good life. It was so negative. Abo. Okay, so ano yung mga message sa section natin? Yes po, Your Honor. Okay, thank you so much, Your Honor. I'm the owner of this vlog, i-interview. Okay. Ano, i-rate ang mga exams na ginagawa mo subong starting with mathematics. Math liwat 0. Stop. Wala na laglain na. For short, 0 tanan. Except sa kung science. wow, sana all. Lagbong sa science. Okay, ano yung mga message sa ating nga section? Akong message sa itong section, guys. Miss ko na kamo. Oh, wala pa ganit. Hindi like, compared sa... Compared sa grade 9 naton nga band, miss ko na gid aton grade 9 nga band. Miss you from background. Kung ako lang mambal, laban diri sinyo ma-miss ko. Kaya ang iban, magiging schoolmate ko man yapon next school year. Bye guys, sihatag ko sila liwat ang buwas. Yes. Okay, kasi nga ako. I-rate ma'am ang mga test nga ginagawa mo yan ang adlaw, math. Math. Wala kin pabuangan ko to. Ang second quarter gid. Wala ko to may nadumdum. Gani, mabudlay to. Second quarter is health. Ano mga 7 lang to. 7. Next, AP. AP. Okay man, okay lang. Mga ano, Okay lang. mga 8. Okay, 8. ESP. Why naglingin ulo ko sa to mga 5 lang guro. 5 lang. Okay. Ma'am, ano yung mga message sa itong section? Ma-miss ko kamutanan. Except sang isa. Ang mga ano na bala, mga races. Thank you so much, ma'am. You know the deal, guys. Guys, So, ano, i-rate ang imong mga exam na gikuha yan dangan mo. sa math, hindi, lagbong ko sa math. Oh. Ano ganun? Press. Ano ganun next? AP, okay to, medyo easy pa. Ano ganun next? ESP, okay. Okay lang. Science, okay lang. Okay lang. Ma'am, what is your message sa itong section? Okay lang. President. Ako permigan ito galimpyo sa basura. Wait, kumakamo ginasumpa, guys. Pero, ay, hindi ko ko na naman. Kaya ito magkapag... Ginasumpa, ka mo! Sa permigan pa Gani. Hindi ko makita yun ang tsura. Okay. How would you rate your final exams sa Danay? Subject, dali na bala sa AP? Math una. Math 5. Ay naman 5. Ay sa AP. AP. Ambot. Ay sa ESP. Ay, ambot si Muna. Ikaw na lang, sir. Wait lang, hindi yung message. Ay, sige, message Anay. Message mo sa section ta. Bala ko na. Okay na na Danay. 10. Naman 10. Wala ako. Message sa section ta. How would you rate your final exam Bago today? pa yan. Solid. Math exam. Ano ko may matandaan niya? Yan na, over 10 rate na. Wait lang. Ano goro? 8? AP. 8 man. Okay, ESP na. ESP 9. Science. 10. Wala. Bilang sa science. 6.
What is your message sa ating section? Good luck. Sunny, you follow your heart and your desire. Just follow your dreams and the path that you will take. Yeah! Because success. Sino sining editor yan? Success. Wala! I-follow your tagipusoon. I-rate yung mga exam mo po, starting with math. Math, easy. Basic. Basic. Di ka na nilang basic na word. From the mini mini mo. Patatatat ka din. Ayit ang mga gin ko, mga exam sa buhay. Una, ano ganaton? Wag ito plus 1. AP. Malupos lang itong 8. Kulot pala. Mga 8 ASP, balik ko may nagat, pero 8 kayo mabuot ka nga daan. Science, mabudlay. Mabudlay. Pila. Mga 6. Ay, ano yung message sa section? Tenang maten. Ano ang message sa section ta? Good luck.